decidí iniciar mi tratamiento de ortodoncia debido a las incomodidades que estaba presentando, mucho dolor de cabeza, desgaste en los dientes, dolor en la mandíbula, dientes torcidos. Entonces hablé con la doctora Diana Carolina Tavera, ella me recomendó una ortodoncia estética, era más discreta y pues así mejoraría yo creo que todos mis síntomas. La ortodoncia en adultos no es solo estética, es funcional. Ayuda a mejorar la mordida y los síntomas por el bruxismo y evita el desgaste. Nunca es tarde. Listo, Vivi, ¿cómo te fue? Súper bien, muy cómodo, práctico. No, estoy bien, me siento súper bien.